Mathai simani kotma kaham soyodani unisni ekuisport. Noro o sengsaro rangri ta khatidi. Oro kuruma bo khutiyo sorbo khiyo sikok bo habui khogo. Jesu Kriston bini sagri rokno saka. Norok o sengsaro rangri ta khatidi nisao. O rangri no kuruma bo waro kuruma bo khutiyo te sorbo khiyo nisao o sengsaro. O sengsaro rangri ajike sikokbo khogui lawo habui lawo nini nokni nisao. Bini bagui tabok nung tamok khainai o sengsaro Jesu Kristo lai saka nung rangri ta khati di nisao o sengsaro. Abuni slai sukno hao se rangri khati di. Bini bagui saka nung rangri o sengsaro khati mani slai. Sukno hao se rangri khati di ni saka. Aro kurumabo khutiya sorbo khiya sikokbo habui khogui maya. Abuni bagui sawo o chukna hawo kaitor toknai jagao sorbo khiya kurumabo khutiya sikokbo khogmaya. Bini bagui se nung chukna hawo se khatidi nei Jesu Kriston bini sagri rokno phurungka. Tamoni hunke rangri tongthani no norokni bukhabo tongo. Tamoni bagui hingke nung rangri je khati mani chukna hawo rangri siminya ni sawo nini bukha nini tongthai snamjaknai a jagao o sengsaro jung rangri sompoti kwbangma jung ajiyo abulai srapsa nung abono khibioi ma thangnai abono khibi thangke chukna hawo nini manthai kri ongnai bini bagui kaitor sawo nung rangri ajikhe chukna hawo se ajidi chukna hawolai mol brumni bagui nung thiyoi paioi aro thangnai thango hingke poreyo nini rangri simnya nini tongthaibo tongnai nei saka.